Hi, hello everyone, and welcome back to my another episode once again. Firstly, Isor ke thanks di ase, aru apni khan bi sob bhal ase koi kena hope kuri ase. Aji toh notun kheti te olai ase. Last time moi khan mokai dhalishe, to etu khan jai kena sabo pura hoishe na hoa nai. Aru apni khan ke bi dikhai dibo, to moi khan video tu delay nokuri kena jaldi tate pura log kuribo nei. To etia punchise kheti. To moi khan yate pura ki ki kuri kena apni khan ke dikhai dibo. Apni khan video tu last tak skip nokuri kena sai dibi koi kena request kuri ase. To maiki toh mokai uthai ase, kunba toh bura, kunba khan toh norom ase, hoile bi eman bhal nai. Tai bijon thala time te pani barish gira nai etu karne kunba khan toh bishi patla patla na. Hoile bi etu bi kafi ase, paise Isor para morom kuri kena etu bi blessing ekta ase, etu dia bi kafi ase. Isor para ki dibo, etu para moi khan grateful thakibo lage koise toh na. To kafi ase, etu upor te toh aro ki lagibo na. To etu ase mokai, moi khan thala toh. Kunba khan toh norom ase. Enika ase de. Aro yate toh grass grass ase. Etu toh beans dhalishe de, moi khan beans lamba lamba la toh. Etu toh etia toh roshi olai ase toh moi khan khuri loi kena lagai dibo lage. Aro maiki toh etia bi uthai ase. Ekta pack hobole ase. Iman bhal nai toh. Iman bhal nai na? Season te dhalishe na. Koi dikhabi na. Sabi na toh. Hoi na? Season te dhala nai toh na moi na. Hoi. Hoile bi etu bi paise. Hoi toh. Blessing ase etu bi. To moi khan. Ahibi chao. Kunba toh buk jai. Bijon thala time te etu kiba barish gira nai toh na, etu karne. To banana bi olai kena ase, etu toh bura hoise. Aji toh etu uthai kena loi jabo banana toh. Abi, eman mustu he. Eman mustu ase. Aro bi yate bi olai kena ase. 50, 60 nishina banana toh olai kena ase. Etu bi ase. Etu toh next month ene last week, second week, last week phale toh khabo de. Beautiful, beautiful. Etu paise na? Aiya, eman bhal ase toh. Unhealthy ase hoile. Wow. December na January te dhalishe na etu? January. January last week phale thala toh etu ase de. Aro bi dhali kena ase. Samne aana. Ho ho le he. Ho ho le he. Hey, hey, hey. Plain jaga te ase de, etu moi khan laga kheti ase de. Aibi sab tak dikhai dibo. Etu toh tamul laga chinda khundi kena rakhise last time. Eneka ase de, kuchu khan. Aru etu toh orange. Aru etu toh cucumber bloom kuri ase de, bloom kuri ase. Bishi mostu mostu ase yate toh. Yate bi bloom kuri ase. Eneka ase de, etu toh cucumber, etu toh rushi bishi jai ase. Aru mokai khan eneka ase de. Bishi mostu mostu. Aru etu toh pumpkin. Assamese pora toh rungalau koi, rungalau. Pumpkin. Eneka ase de. Kunba khan toh flower olai ase. Etu khan toh April te thalise de. Etu April te thala laga ase de. Mokai laga etu bijon toh. Yam khan toh eneka olaise. Aro cassava bi thali kena ase. Khuri alu na. Cassava bi dangor hoise. Eneka ase de. Aro etu bi pumpkin ase. Eman bhal para jai ase sabi. Eman mostu he. Aro etu bi cucumber ase. Bloom kuri ase sab he. Aro banana khan bi dukan ase. Etu bi olai kena ase. Etu bi olai kena ase. Aro utu bi olai kena ase. Aro utu bi olai kena ase. Eneka ase de. Aro yate bi thali kena ase, ki ki ajikali thala laga ase. Etu khan toh bijon khan toh ola nai. Last week ahi kena thalise moi khan. Eneka ase. Oh, oh, hole. Oh, hole. To aji moi khan laga video to yate porai khotom kuribo, aro next video te he log kuribo moi khan. Till then, apni khan bhal pora thakibi, stay safe, take care. God bless you all. Bye bye.